Azul, a Dda Ḥmed. Azul fell-ak, ça va? Acu akka i walaɣ-k theddreḍ akk weḥd-k? Amek weḥd-k agi? Heddreɣ akk d tqerɛet-agi? Ih, heddreɣ akk d tqerɛet-agi, nettqeṣṣir. Normal, ayen ɛni, amek theddreḍ akk d tqerɛet? Tagi, ẓriɣ tagi, ack-itt tagi, ad tettqeṣṣireḍ weḥd-k, ad teqqimeḍ weḥd-k, kečč d lxaṭer-ik, ur tettnaɣeḍ d yiwen. Ur tettnaɣeḍ akk ḥetta yiwen akk. Ah ouais, tettnaɣeḍ, bien sûr. Tagi am lqahwa, am lqahwa. Ad teqqimeḍ weḥd-k, ad tesweḍ un café, surtout ṣṣbeḥ ma ad d-tekkreḍ akkenni, tdégouteḍ akk di ssiɛqa, ad tesweḍ un petit café. Voilà, tagi diɣen tiklit weḥd-k, teqqimeḍ kečč d ṛṛay-ik. Ṣafi sin yid-wen. Weḥd-k, mais yella ṛṛay-ik, yella wul-ik, teqqimeḍ ad tettqeṣṣirem. Am tagi. Tagi diɣ kif kif. La solitaire-agi, tagi ad k-tawi weḥd-k, ad teqqimeḍ deg wabeɛḍ imekwan, d tasemmaḍt, sdaw tzemmurt, ad tt-tekkseḍ deg ufrijider, ad tt-tawiḍ ddaw tzemmurt, ad tt-tḍelqeḍ dinna, abeɛḍ tkersiwin akka lɛali, ad s-tekkseḍ a sidi, ad tewteḍ yiwet tasemmaḍt, ad tkumaṣiḍ lxedma. I wagi, i wagi. Wagi, arǧu, arǧu, wagi kerheɣ-t, ma ttafeɣ ur ttnaleɣ ara. Wigi ttferriǧen, wigi am igerru lkif. Ad teqqim rebɛa, xemsa yid-wen, setta yid-wen, ma teswem wagi, lgirra, wigi ḥemmlen lgirra wigi. Wellah ar ḥemmlen lgirra, ad ken-walin akk d iɛdawen. Ilaq mi tekfam, ad tuɣalem akk d iɛdawen. I teḥṣirt, ay, ay, arǧu, arǧu, dɣa keččini atan terwiḍ-iyi akk. Taḥcirt, taḥcirt, lǧameɛ am champagne. Ad testewtem akk abluk, mi d-teffɣem, imennuɣen, rregmat, ssiɛqa, kul yiwen anda yettwali. D taḥṣirt-nni n lǧameɛ kif kif, am champagne. Am tqerɛet n champagne, ma ad tessewm akkenni, ad tzehrem akk toute la nuit. Akken imennuɣen, ttwaliɣ-k ma ad ffɣen les boîtes de nuit. Kif kif, taḥṣirt n lǧameɛ ma ad ffɣen, ttawin-d iqerray-nsen akk gonflin, ttnaɣen akk uxxam, ttnaɣen tilawin-nsen. Les boîtes de nuit kif kif diɣen. Ma ad ffɣen akken les boîtes de nuit kif kif d lgirra. Ṣafi ur neẓri anwa netbeɛ, ma netbeɛ les boîtes d imenɣi, ma netbeɛ lǧameɛ d imenɣi, alors a yemma ad tebɛeɣ taqerɛet n ccrab, ad tebɛeɣ tabyirt, ḥma Rebbi s tawlit, ad tebɛeɣ lqahwa. Un petit café, wigi ur ttnaɣen, wigi, un café ur k-iqerreḥ neɣ d umeddakel-ik, taqerɛet n ccrab ur k-tqerreḥ neɣ d umeddakel-ik, tabyirt, contraire, ur k-tqerreḥ neɣ d umeddakel-ik. D aya kan i yellan. Win yebɣan ad yefhem, win yebɣan ad yili deg ubrid, d tagi kan. Tixer-ik i champagne, tixer-ik i teḥṣirt. Voilà, tixer-ik i wigi diɣ lecɣal-agi, ad wen-d-iniɣ weɛrit. Weɛrit mliḥ. Ma bɣa ad tesweḍ lecɣal-agi, swi-ten weḥd-k. Ttawi ara les amis, neɣ les amis, ad neswa vodka, neɣ ad neswa lwiski, neɣ ad neswa, la, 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 la. Wigi, aytmaten ḥemmlen ad ferrǧen ma tettnaɣem. Wigi sont faits pour ça. Am neqqar am igerru lkif. Ad tkeyyfeḍ ur ẓran anda ad d-tegriḍ. Tanemmirt a Ḥuddu Ḥanu fell-ak.